got this feeling inside my bones. It goes electric wavy when I turn it on. Doctor, ¿cuál es su nombre, por favor? ¿Qué tal? Soy Oscar García Rosales. ¿De dónde nos visitas, Oscar? Soy de la ciudad de Durango. De Durango. ¿Qué te pareció el curso de manejo odontológico del ronquido y apnea del sueño, Oscar? Es un excelente complemento para nuestra vida odontológica particular o intrahospitalaria. Entonces, uno se enfoca más, se empapa más en valorar más al paciente más a fondo. Entonces, es excelente. ¿Qué es lo que le dirías a la gente que no conoce del sueño, a los odontólogos, sobre todo acerca del tema que yo no estoy con otros médicos? Acercarse un poquito más, leer, empaparse. Por ejemplo, nosotros tenemos la gran fortuna de conocemos al doctor. Entonces, acercarse un poquito a nosotros. ¿Para qué? Para valorar más nuestros pacientes y tener más campo hacia valoraciones, diagnósticos y planes de tratamiento. Y, muy importante, un tratamiento multidisciplinario con varios médicos. ¿Qué tipo de médicos? ¿Dentistas, perios o quiénes? Bueno, dentro de la odontología podría ser sí, periodoncistas, pero fuera del área odontológica, otorrinos, neumólogos, etcétera. ¿Algo más que quieras decir a la racita que no se anima a estudiar esto? Que se animen, lo más pronto posible se pongan a estudiar y se unan a nosotros para hacer esto más grande. Muy amable. Gracias.